Godmorgen. Ulloq aallarnerlugu KNR TV-kkut eqaarsaarfissanngorpoq. Masseriarlutit peqataaniarit. Ullumikkut ilitsersuisuussaaq Mette Steenholdt. Godmorgen. Neriuppunga sinilluarsimasusi. Ullumikkut ulloq aallartitinnagu, timerput aalatilaassavarput, nuannersuutsinniarlugu ulloq. Kisianni aallartitsinnata imaattoq, atortussagut piareersalaassavasi, ullumikkut atussavagut, ima, immut 1 literi marluk, imaluunniit juicit, imaluunniit yoghurtiusinnaapput. Pingaaruteqalaaginnarpoq 1 kilo missaanniittut. Taakku atussavagut. Taava soorunalimi aamma imeq pingaaruteqartorujussuugami, ullut tamaasa imertortartorutta, timerput immertussaagatsigu, nuannersumik, taamatut taaginnaraanni. Aallartitsinnata imaattoq, timerput itersalaassavavut. Taava malinnassavassinga aallaqqaammut maaliulaassaagut. Aallartilaarlugu, itersarlugu. Taavalu aamma. Taamaaliulaareerutta qummut ammut. Talingu aamma pilaassavagut. Siumut maattulaarlugit. Yes, aappaanullu. Aap, taava nalunalaartoq. Atut. Wow. Aamma aappaanut. Yes. Nalunalaaruni ajunngilaq aamma illalaartarluni. Taava. Aliussaavunga qitiusaasilluta. Woo. Aappaanullu. Yes, seeqqugut. Aamma suli sinilaarput. Aamma itersalaarlugit. Aappaanullu. Taava naggasiullugu niugut. Maaliulaarlugit. Aappaanullu. Nipiliulaarput. Suli immaqa sinniusakkamik. Aappaanullu. Yes. Taava piareerpugut. Ullumikkut imaattoq tuigut, taligut, naagut, nulugut, taavalu aamma nissugut, ima aalatissavagut. Aallaqqaammut immuit atoqqaalaassavagut. Suli aallartinngilagut, nassuiaatilaariarlugu sussanerluta. Aallaqqaammut uku quleriassavagut, imaaliulaartarlugit, seeqqugut peqilaartarlugit aamma. Okay. Taamaalioreerutta natermut innarsinnarluta naagut pissavagut. Imatut quleriarluta iliuuseqalaassaagut. Taava ilaatigut aamma taanna artornalaartarpoq. Taamaammat aamma ajunngilluinnarpoq imaaliorluni. Seeqqugut attulaaginnartarlugit. Yes. Taakku quleriareerutsigit taligut pissavagut, armbøjningit. Quleriarlugu. Taanna artornarpallaassappat. Sofarput imaluunniit nerrivik atorluarsinnaavarput. Imatut timerput. Nukit tamaasa imaattorlugit, sukallugit. Taava ammut. Taamaaliorsinnaavoq quleriaq. Taanna aamma suli artornarsinnaavoq. Kisianni imaallaat aamma iigaq aamma atorsinnaavarput. Taligut ataatungaaniitillugit. Taava uunga pilaaginnartarluta. Quleriaq. Taamaammat immuit quleriaq, naagut quleriaq, armbøjningit quleriaq, taava naggasiullugu. Qanoruna. Nulugut taavalu nissugut pissavagut. Sofa atorluarlugu. Igivinnata kisianni attulaaginnartarlugu. Imatut quleriassavarput. Aana uanga kiisa kiagulerpunga. Taamaammat aallartiinnarta. Nipilersuut nuannersoq appissinnarlugu. Taakku quleriassavagut tamarmik sisamaria. Paasinarpa? Quleriaq tamarmik. Taava ingerlaqqilluta quleriaq, ingerlaqqilluta quleriaq. Malinnassavassinga. Aallartippugut. Aana. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Sinnarlugit. Aana. En, seks, syv, otte, ni, 10. Sofa. Massakkut atulaassavarput. Otte, ni, 10. Sofa atoqqissavarput. Ingilinnata kisianni atulaaginnartarlugu. En, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, 10. Runde siulleq. Taava aana tullissaa. Anersaartorluilaariarluta. Seks. Ni. 10. En, to. 10. Armbøjningit. Igaq atussavarput. Aana. Fire. Ni. 10. Runde aappassaa. Massakkut pingajuat. Immuit tigusinnarlugit. En. Seks. Ni. 10. Maverbøjningit. Ni. 10. Taava armbøjningit. Sofa atussavarput. 10. Taava igilinnatalaasiit attulaaginnarlugu. En. Ni. 10. Runde kingulleq. Aana kiagulaarluta Taalu. Sådan. Otte, ni, 10. Maverbøjningit. En, to. Seks. Ni. 10. Taava armbøjningit. Iigaq atorluarlugu. En, to. Otte. Ni. 10. Naggataaq. Attulaaginnartarlugu. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni og 10. Huu, aana uanga kiamut ippuppara, neriuppunga aamma ilissi. Eqqaamalaassavarput aamma ullumikkut imaannaatinnata eqqaatilaassavara ima tasittaarneq aamma pingaaruteqarmat. Una atorneqarsinnaavoq talinut. Sivisuallaartumik atornavianngilaq takutilaaginnarlugu. Taava aappaanut saassaanga. Uunga. Yes. Nulugut aamma atorluarnikuugatsigit aamma taakku pilaassavagut. Imatut ingikkutta una maanngaanniilaarlugu, taava paarilluarlugu, uku uani malugisinnaassavat pinngitsoornak. Taanna atorlualaariarlugu. Aamma oqaatigilaassavara imaattoq. Suli misigiguit, suli pisinnaavunga. Arlaleriarlutit taanna ingerlaqattaarsinnaavat. Soorlu uagut sisamariarparput, kisianni ilai piumappata aamma quleriarsinnaapput. Taava aappaa. Aamma taamatut malugilaarlugu. Iluaq. Yes, taava aamma nikuilaassaagut. Kisianni aallaqqaammut aamma pingaarutilik immaqa imeq qilaliivikkama. Aamma immaqa ilissi qilappusi. Skål. Issugut, pilaassavagut, balanceqartariaqarpusi, arlaat paarisinnaavarsi. Kisianni una. Yes, aappaalu. Qaalatilaariarlugu. Una. Aana. Taanna naggasiullugu. Naagut aamma pinikuugatsigit natermujaasiit. Uunga. Talisi uunga pisissinnarlugit. Taava qummut. Qummut qiviarlusi. Ja, sådan der. Qujanarujussuaq. Ulloq naalluarisiuk. Nuanneqaasi.